Sraith Pictiúr a trí déag. Bua ag cór na scoile. An cúigiú lá déag meán fóir a bhí ann. Bhí comórtas chór na scoileanna ar siúl. Ghlach cór choláiste fórig páirt sa comórtas. Chuaisíad chuig stúdió RTA i maile átha clia. Rinneú tafadarthu ag amhránaíocht. Chríochnaigh na tafadaí ar a láthuair tar éis sé sa tráthnóna. Cúpla lá ina dhiaidh sin, fuair príomhuid a scoil fórig gléach go háin ó RTA. Moltóir ón gomórtas a bhí ann. Dúirt sí leis gur chálaig cór na scoile don chréamh. Dúirt sí go mbeadh an chréamh ar siúl in nire. Ghabh an príomhuide buíochas mór le. Bhí sé an-sásta leis an nuacht. Lá mhain tháinig RTA ar cuairt chun na scoile. Heasta guthe físeán a dhéanamh de ghná héal na scoile. Rinne siad tafad ar go leor imeachtaí é ag súla. Déag siad ar chluiche peile sa phoirc. Chonaic siad diaspóireacht sa rang béarla. Ag deire an lé, drastal siad ar ghráma in Abharclann na scoile. Seachtain an chomórtais, craolú clár faoin scoil ar an teilifís. Tispeánú an clár ar an scáileán i halla na scoile. Bhalaigh na dáiltaí timpeall an scáileáin. Bhí siad an bhróidiúil as tú féin. Ag deire na seachtaine thóg siad bus go deire. Dóg siad an scoil go mbeadh ar maidin. Chruis siad deire ag am lóin. Bhí an comórtas ar siúl i halla na mílíse. Bhalaigh slua mór isteach sa halla. Chan an cór ar an stáitse. Déis na moltóirí agus an locht féachana leo. Cheap gachtaine go raibh an caidán amhránaíochta íontach. Ag deire na hithe, tháinig duine de na moltóirí amach ar an stáitse. Dógar sí an buaitóir. Dúirt sí gur bhuaigh cór choláiste fórig an comórtas. An teachtain ina dhiaidh sin bhí cóisir ar siúl sa scoil. Rinne an príomhuide comhghairdeas leo. Bhol sé iad as a gcuid ibre go léir. Mola nóige agus tuigigh sí, mar a deir an seanócal.